aijja óilde añárattún zibá niki 21 February Rohingya Mother Language din asé, ze din niki aijja añára falon goijjí, ibá óilde añára Rohingyar elóm ar Rohingyar list. Ze list niki ze añára Rohingyar elóm, ibá añárattún bicí bák mumkin bicí, mani torkiré gorá foribó. Ar añárar báiyainde hodún aijja bidiyóre honilla goríyoré cúndor bafe Rohingyar madori zibá elóm asé, ar Rohingyar list añárar elóm ibá asé, ar añárattún ibá bicí bák torki gorón sane huzur. Toi aijjar e 21 February din ibá, ibá añárar óilde madinna báca, ar óilde añárar elóm, añárar Rohingyar list. Ar Rohingyar list ibá elóm ibá añárattún honilla gorí torki gorón sa huzur. Toi añárattún aiyédde nosol ínottún foijjonto, fottí ekzonottún fori fadilla foijjonto añárattún torki gorá foribó. Toi añára ere hono fottí ekzon no tákiyum, fottí ekzon zaiyum boi. Toi aiyédde nosol íne zodi añárar háta ibá fadde zodi óile, Rohingyar list, Rohingya elóm ibá fadde zodi óile, tará oboicco añárar Rohingyar ezonoré oboicco zani faribó, zano ni? Ji. Toi iyan añárattú bicí, óile bicí important, óile bicí zoruri ni, añárar Rohingya zibá elóm asé ibá. Ji. Toi fottí koumottún aijja, fottí koumottún fottí elómor báca, madinna báca ibá fottí ekzone ki gorér? Fottíkkan international mazé ki gorér? Mani, endilla dinoré tará falon gorér. Toi añárattún añárar zibá Rohingyar list elóm asé, ibá añárattún fottí ekzonottún endilla gorí fottíkkan zagar mazé añárattún elóm ibáre hámaká torki gorón sano ni? Hámaká torki gorón sano. Incállah, toi añárar toi 21 February din ibáre añára falon gorí félaiyi, aró abar añárar aiyédde nosol íbaye foijjonto añárar ezonoré zanit faribólla buli, añárar ustad ókkol ar añárar murubbi ókkol hono no tákibo, ar zeéñtte niki añárar zuban, añárar elóm ibá zehón tákibo, aiyédde nosol íne fori faribó, Arkanor razuanoré ar añárar dine Islami dinoré oboicco tará kaiyim gorí faribó. Toi acá gorí onora buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.